Ibá añár vision. Za 7 tarík August 2013, budbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mondu Doinor elaka 352 military kemor Major Ye Win Aung e Tiye Kungbong farar Rohingya Musolman ókkolore bola zuri kuli dórer buli maincé hóbor diyé. Ei elakar mazé Rohingya Musolman ókkolor zaga zobin bola zuri hári loi Buddhist Mok ókkolore de félar, ar ei zagar mazé Rohingya Musolman ókkolore bola zuri dóri ene hál suabar. Major Ye Win Aung loi aró military 8-10 zon aiyéne farar mazé goli bola zuri manúic ókkolore kuli dóre. Ítara zodi inkar goille tarare dóri mara dóraiyó goré. Ítara hámica farar mazé aiyéne fua bura no basíyene bola zuri kuli dóre buli farailla maincé hoiyé. Endilla Mondu Doinor Tenda hode Sainda farattí farar dóñr Sirajulla edde agor Nasakar mukbir tin zonor áta bola zuri farar maincóre kuli dóraba. Ar zeto zon kuli dóitto hoiyé, eto zon zodi aní no failleyó mara dóra goré. Étolla e farar Rohingya ókkol bicí toziyat asé. Rohingya ókkolottí hári loiyéne zaga ókkol ze Mok únore diyé, Mok íne hál saic gorí no fare, ar ítarattí zala dán ó nái. Ziyánolla buli Rohingya ókkolore bola zuri nizaiyéne hál saic gorába ar zala dán ó tarare diyaba. Ainda zaiyéne ki óibo de yían Rohingya ókkole mehsús gorédde yían farar manúic uggúaye boyan goijjé. 1988-or horotal lóti cúru gorí military ókkole zedún zulúm ókkol goijjé, ínore kobul goríbolla President U Thein Sein ore tijarator mocuwara doiya Doktor U Mi ye hoibó buli hoiyé. 1988-or dimokresir horotalor 25 bosór furaiyé dé yíanolla yadgar din banaiyé dé mocuwara yíanor mazé manúic uggúaye sual goijjé dé yíanor juwabor mazé Doktor U Mi ye endilla hoiyé dé, ek parti takatwarore félaibolla fura Bormar koum ókkole 1988-or mazé horotal goijjé dé, ei horotalor maincóre military ókkole ficcá no zaiyéne ze hosúri ún goijjé hom az hom ínore kobul gorón saá buli Generation Wave tonzimor soddor U Mo Htwe ye ijlas íbar mazé fusár loiyé dé. Ek parti takatwar ókkolore félaiyéne dimokresi cúru goijjé dé, 1988-or horotal goijjé dé ítarare honókkan torika loi kobul gorí loón saá buli siyasor babote takid goré dé Doktor Ye Myo Thein e mojlis íbar mazé hoiyé. Horotal íbar mazé decóitta manúic 41 zon ar horotal goijjé dé military 24 zon moijjé buli Bate Listner kitafor mazé leikké, lekin horotal íbar mazé házaror uore manúic moijjé buli maincé kiyas goijjé. Ei woktor mazé zan diyé dé horotal goróiya ókkolor list goríbolla 88-or nosolor soddar U Min Ko Naing e mojlis íba cúru goríbar ottor mazé dorhás goijjé. Yangon Myanmar Convention Center or mazé Augustor 6 tarík lóti cúru goijjé dé 88-or dimokresir horotal 25 bosór furaiyé dé yadgar dinor mazé decótti edde bidecótti siyasotor horkot goróiya ókkol, koumi tonzim ókkolor hásti ókkol bekkúne 2500 lóti házir óiye. Híin óiye dé Aar Visionor hóbor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.